hukom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulong nagruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, biyahe kan bus saling Metro Manila pasiring Bicol Central Station. Nagdakol ngunya na Semana Santa. Pagdakol kang pasahero sa Bicol Central Station sa Naga, pabor sa mga naghahanap buhay sa terminal. Biktima ng pantataga sa Palestina Pili Camarines Sur, dead on arrival sa ospital. Naga College Foundation Career Guidance Week 2024 naging matrayumpo. Diyos marahay ng hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud Bareta. Mga pasaherong nagpuruli haling Metro Manila para digdi sa Kabikulan mag-obserbar kang Semana Santa, nanutara na ang pagdakul huli kang pagdagdagman kan mga nag-aarabutan na bus hali sa Manila. Aramon taman ang kompletong detalye sa report ni Antoinette Eduardo. Puon kan March 23 aldaw na Sabado nakapagrehistro na ang Bicol Central Station in 188 bus arrival, 196 man kan aldaw nin Domingo. Kan Lunes Santo 160 bus arrival, asin kasud mang Martes Santo 171 bus arrival. Nangangahulugan ini na dakul ng pasahero na hali sa Metro Manila ang nagpupurulian para sa Semana Santa. Sa ordinaryong panahon, may average buses arrival subuot ang Bicol Central Station nin 126. Then ka March 23, I think Sabado ini, 188 si na-record ta. And kan Domingo, si pinakahalang ko na na-record mi, 196. So 7,800 plus na pasahero po yan. And kasudma, Monday, na usually po ang Lunes, ang Martes, sa baba ka ng mga arrivals. Pero more than 150 pa din. 160 si arrivals takan nakaaging Lunes. And sudma, Tuesday, 171. And inaasahan mi pa yan today and until tomorrow na baka mag-abot pa yan sa 200. Para masiguro man ang seguridad sa laog asin luwas kan Bicol Central Station, may nakalatag naman subuot nin seguridad digdi ang Naga City Police Office, LTO asin iba pang ahensya. Sa lado kan City Disaster Risk Reduction and Management Office, Marso 21 pa kan i-activate ang Emergency Operations Center kan syudad para sa bilog na Semana Santa. Kan nakaagi din na semana, may mga ginibug na kitang koordinasyon and ang aram ko kang Monday naglaag na nin parang assistant desk din ang LTO for Big D sa terminal. Aasahan ta din na may mga personnel from LTO na mag-check kan sa tuyong mga buses to ensure na inapod na roadworthy sinda. And sa tuyang CD Rebellion, may previous na din kaming mga coordination na aasahan ta din na dadagdagan nin mga kapulisan dito sa Bicol Central Station dahil part din kan sa indang Oplan na Sumba. So, banggitin ko lang po, Pitsa 21 kang Marso, pinag-activate na po ang satuyang Emergency Operations Center. Naka-blue alert status na po yan. Siring mo po, may ibinaba sugmang memorandum circular ang Office of the President na hanggang alas 12 lang ning udto niyan ang trabaho sa mga gobyernong pang-opisina, pero kami po si mga vital services, sa PSO, response to disasters and calamities, sa mga health, dahil po kami kabali sa exemption. Sabihin hanggang Domingo may trabaho kami. Para sa One Media TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Mientras tanto, ang pagdakulkan pasahero sa Bicol Central Station ang dakulang tabang para sa mga porter asin mga nagtitinda nin mga pasalubong. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Kung ikapasahero haling Metro Manila umaging sa ordinaryong biyahe kang bus sa Bicol Central Station asin igwa kang dakul na bagahe, syertong kakaipuhanon mo ang tabang ni John Paulo Montejo, number 26, porter sa Bicol Central Station. Ngunya na Semana Santa na dakul ang pasahero, pwedeng madagdagan ang 500 pesos nindang naiuuli kada aldaw sa edang pamilya. Ang kada bagahe may katampad ng taripa, alagad may ibang customer na galante may pasubra pang bayad.
otoridad. Nakakadakol man kami, sir. Halos arabutan man ng mga pasahero. May mga bagay man po. Tapos, depende po. May mga mabubuot man po na nagkatao talaga sa muyang ibo. Dagdag talaga. Ibo, depende po sa sa gusto kang ibo. Dagdag na po talaga. Dagdagan naman po ninda. Maging si Nanay Fatima Salting na nagtitinda ng pasalubong na pilinat, marhay man subot ng dilihensya kan arog kaning dakul pasahero sa Bicol Central Station. Siniguro man kaini na tunay na pilinat ang sedang tinda, asin bakong tulang ning langka. Iyo po, ito na. Pisok ang langka. Dahil man kami kahit tataw pati maglutong pisog. Sagod, maanggo sa mga DTI, bigaraot may ngaran ka nga, may mga libil may ali sa DTI, maanggo siya. Talagang pili talaga. Pag sinabing pili, ang tinda mo, dapat pili talaga. Ang nakakaang sa libil mo pili, ano lang ang mailag mo dyan, mani. Dapat pili. Kung pili. Kung mani man, may libil ka maning mani. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padago sa mga bareta. An mga aktibidad kan simbahan, siring kan prosesyon ngunya na hapon na may epekto sa bulos kan trapiko sa mga lugar na aagihan kaini, an pinagmomonitor kan Public Safety Office. Susug ki Public Safety Office Executive Director Rene Gumba. Kabalian sa indang grupo sa pinag-activate kan CDRRMO na Joint Task Group on Emergency and Response. Pinagmomonitor taman sa mga schedules and activities na related sa Semana Santa. Kabali na igdi sa mga prosesyon. Garo day mababa sa 10 na prosesyon ang gigiribuhon igdi sa atong syudad, puun mo niyan, abot sa Biyernes or Sabado hanggang Domingo pangani. And because of that, alertado sa tuyang traffic team, sa tuyang security team, and then our emergency and medical teams. Mientras tanto, ngunyan man an aldaw kung sa inagpupuon an paglakaw kan mga deboto kan amang hinulid na yaon sa banwaan in Calabanga, Camarines Sur na nagaagi sa syudad ni Naga, nakabali sa babantayan kan Public Safety Office. Pati na an bisiklete iglesia nagigibuhon man sa syudad ni Naga. May tulong simbahan man subuot ang nakipagkoordinar sa PSO para sa saindang mga aktibidad ngunyan na Semana Santa. Kabali na sa bisikleta iglesia, kabali na sa paglakaw painulid, so mga maralakaw po baga, abot yan matanga, abot panganing maagahon, so nakaantabay kita dyan. And then, sunod, Biyernes, igwa manggiraray ning nagkakapirang mga prosesyon. Ang nag-coordinate sa Samuya, at least tulong parokya, Katedral, Peña Francia, saka Tabuco Parish. Sa iba pang bareta, nangapudan si Police Lieutenant Colonel Laidelfo Rahil, Chief of Police kan Calabanga, Camarines Sur, sa gabos na mapartisipar sa alay lakad pasiring sa amang hinulid na dai magsulot nin mamahalo na alahas asin magdaraning dakulang kantidad nin kwarta. Kay puan man subuot pasiguraduhon kan mga may bihikulo na yaon ini sa marhay na kondisyon para makalikay sa aksidente. Iwasan po natin na magsusuot po ng mga alahas, no? Kasi nevertheless talagang may possibility mawala lang po yan during alay lakad. At the same time, iwasan din po magdala ng malaking or large amount po ng pera. So kung hindi naman po necessary, kasi mag-i-invite lang po yan ng mga scrupulous individuals para po makapagpuan po ng krimen. So mas maganda, iwasan po natin ang mga bagay na yun. Sa pagbabalik kang Newsbreak, lalaki gadan matapos mataga sa liog kan sarong senior citizen. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwalta kan One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results. Sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, may Police Lieutenant Colonel, Police Major asin kadaklan mga police non-commissioned officers ang na-promote sa indang ranggo. Sa tahaw kan paglangkaw kan sa indang ranggo, mayo man nahihiling si Police Colonel Julio Cesar Domingo, PNP Provincial Director kan Camarines Sur, na magkakaigwanin pagbabago sa liderato kan mga Chief of Police. Sa ngunyan, mayo man subuot bakante sa staff kan PNP Camarines Sur, mantang sa mga Chief of Police man nagkaigwa na sindanin minor reshuffle. Magkakaigwa lang subuot bakante sa mga Chief of Police kung igwang mass cooling. As of this time, wala pa naman. And of course, wala namang vacancy din dito sa staff natin, and yung ating mga Chiefs of Police, I think 2 weeks or 3 weeks ago, when we have a minor reshuffle of the Chiefs of Police, and sabi ko nga, unless there are Chiefs of Police or staff officers that will go on schooling. So as of this time, wala pa namang nagsisignify. Padagos pa sa mga bareta, kabali ang Department of Health Bicol sa nagpaabot ng pagmundo sa biglaan na pagtalikod sa kinakban ni Department of Labor and Employment Regional Director Maria Zinaida Angara Campita kang nagtalikod na aldaw. Maging si Department of Labor and Employment Secretary Bienvenido Laguesma ang nagpaabot naman nin pakikidumamay asin pagbundo sa pagkawara kan marhay subuot na pamayo kang Department of Labor sa rehiyon. Sa police report, gadan-an sarong 44 anyos na si Erickson Brito, residente kang Zone 1 Palestina, Pili, Camarines Sur, matapos mataga sa liog kan sospek na si Salvador Barcebal.
70 years old, kabarangay kan biktima. Susog sa investigasyon kan PNP Pili, yaon sa impluwensya nin arak ang biktima, kan suntukon subot kaini ang sospek. Nagkaigwa mo na nin diskusyonan hasta mag-abot sa punto. Nagabuton kan sospek ang sa iyang sundang na yaon nakasukbit sa habayan. Asin tinaga sa liog ang biktima na dead on arrival sa ospital. Voluntaryong nagsuko ang sospek sa mga nagresponding mga otoridad. Nangunyan yaon sa kustodiya kan Pili PNP. Sa iba pang police report, 469,200 pesos ang kantidad kang 69 grams ning subot shabu na na-recover sa residensya kan Sarong alias Marco, residente kan Barangay Santa Justina, Buhi, Camarines Sur, matapos i-implementar kan Buhi Municipal Police Station ang search warrant kontra sa suspek sa pagbalgar subuot sa Republic Act 9165. Mayo naman ibang warrant of arrest ang suspek kan i-verify ini sa enhanced e-warrant system. Sa iba pang bareta, Naga College Foundation Career Guidance Week 2024 naging matrayumpo. Ang detalye sa report ni campus correspondent Ja Maika Angeles. To make my friends impressed to me because some of my other friends think that I'm gonna be a failure. I will do my best to make it. Iyan ang hararong na ideya na daimuhunaon na hala isa sarong grade 6 pupil na si Boss Lebron Gonzales sa naging interview sa iya pagkatapos kan sa indang tour sa manlain-lain na departamento kan Naga College Foundation kasumpay kan sa indang career guidance. Ang Career Guidance Week taon-taon na pinagigibos sa mga eskwelahan, as in para sa mga aki, dakulaan parte kaini sa pagkurit kan sa indang mga pangiturugan as in future careers. I need to be a YouTuber so my friends could know that I'm good at acting and talking and editing some of funny things that I want to do to make my friends laugh. Yeah, when I was like 5, my dream is to become a firefighter. Now, since I've watched YouTube channels like YouTubers playing games, my change of mind to become a YouTuber. Because I want to be in the TV. Sa naging tour maninda sa One Media TV48 Naga Studio as in laboratory kan NCF Communication students, mas pang naging eager si Micaela San Andres, sarong grade 11 student na piliun ang dalan kan journalism. Ang gusto ko po talaga is maging journalist po simula po nung nag-high school po ako, and yun na po, maging journalist po talaga. Sa experience ko po ngayon, sa tingin ko po mas yung heart ko po sa gusto ko pong maging passion po paglaki ko po. Sipag lang po at mag-focus lang po kung ano pong goal po talaga natin. Susugman kay Guidance Associate as in grade 12 co-event chair na si Ms. Sofia Alexandra Benemerito, importanteng maray ang career guidance para ma-explore as in maintindihan kan mga aki and different career options as in maging confident sa indang future career choices. The main objective of the event is to foster reflection on their personal and professional career development, and along with that, of course, to raise awareness and for them to become aware and knowledgeable in their chosen professional field. Career guidance is conducted annually by the Guidance and Testing Center, but this year we separated the Career Week and the Guidance Week to give emphasis for the Career Week. So this started last 2017. Ang mga event na arog kang career guidance sadit as in ordinaryong programa para sa kadaklan. Alagad dakulang bagay para sa mga aking nagpupuan pa sa ng mangarap asin idiskubre ang sa indamang angking talento. Ini si Ja Maika Angeles para sa One Media TV48 Naga Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samayang official Facebook fanpage One Media TV48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot as napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel One Media TV48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida an Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.